Darling. Darling. Yo, Beb. Sinilah, ha. Kopi abang. Iyo, iyo. Tunggu sebentar. Ah. Kopi ndak ada. Mah, baca koran. Pascol. Pascol. Butuh 6 tahun sebelum menikah baru mendapatkan anak. Itu ka dukun. Alah, berita kini. Dah, sayang. Iyo. Kok aia putiah? Yo, Uda minta aia tadi, dak? Aia warna lah. Kok warna ado dak ko? Astagfirullah. Ko beneng iko mah, Dik. Beneng tu ndak warna deh, Da. Astagfirullah. Kok astagfirullah lah, cak Uda? Angek lah ka dakang. Jo apo ka diangekan Uda? Hah, jo apo, jo apo? Kan ado gas. Gasnyo tabuang ndak ado deh, selang se tingganyo lai. Nan patang tabuangnyo ado, selangnyo nan ndak ado. Ah, nan kini tabuangnyo nan ndak ado, selangnyo ado. Astagfirullah, sia nan bakarajo? Astagfirullah. Sia nan bakarajo? Sia bakarajo? Tu Uda mah, pi Uda bao pi barundo patang tu, ndak ado baliak ndak dah. Mano dah? Astagfirullah. Astagfirullah lo liak ni. Yo, sia nan ka mambao, ndeh. Jan marusak rumah tangga jo. Uda tapi nan pai barundo kapatang malam tu, ka mano Uda tingga? Baolah baliak Uda. Tabuang gas tu pulang. Ko idak, batingga angin. Aia putiah, aia ka putiah, aia ka putiah se bagiah. Yo, minum salah itu lai. Iyolah, ni ka dapua cak lu dah. Abih hari dia mendekong. Alah. Aia putiah bagiah. Nah, marabo-rabo lah nah. Ongko kopi lai lah. Muah. Abang lai sayang. Muah. Koran. Malah, nyo talatak ko. Ni ka manyetrika. Biaso siko lataknyo ah. Hah, ko nyo ado ah. Nyo ado ah. Ma setrikanyo ko? Buliah ndak nyo aliah lo dek Uda den kah. Tu baa caro den ka nyetrika model ko kah, ha? Dak ado deh. Da! Oh, Da! Da! Oh, Da! Ye, nak mandanga Uda dipanggia-panggia Da mah. Alai, darling. Setrika den ndak suo deh, Da. Di ma Uda anjak? Astagfirullah, mi ka Uda batanyo. Yo, den latak tampek biaso deh, den ka nyetrika. Salah latak nah. Salah latak di situ den latak ni. Cari kinyak kamari ndak ado deh. Bakasi, gai. Ndak ado deh, Da. Batudong. Batudong samba ndak ado doh. Salah latak, salah latak nah. Tu baa den ka nyetrika, Bang, ah. Oh, kurang sadang baco koran. Ndak bisa diandalkan Uda doh. Ha. Kama, darling? Pai manyalang setrika, bisuak ka pai baralek. Hah. Ma Onda, Da? Ma Onda? Onda, Onda, Onda. Onda, Da, Onda. Mano Onda? Di siko tadi mah. Eh, mandeh. Tu jo apo den ka pai ko, Da? Astagfirullah. Astagfirullah. Tunda, ha, ka mano ka diapoan lah iko? Eh, jan marah-marah ka abang, darling. Iyo, baa ndak ka marah. Ado onda, ado onda, ilang amuah juo dah. Neh. Ndak salah Uda mambaco tu. Lah kanai korban kaluarga awak nah. Korban ah? Kini berita di koran Uda caliak tadi ah. Ha. Aduh, apo? Aduh ah. Hantu. Hantu? Iyo. Woi, lah 2021 kini lah, nak 2022 lo ado jo hantu lai. Astagfirullah. Iyo, dek rang, eh. Lai tahu dek nak. Eh, parabola urang sabalah tu, dek lah ilang. Pandai onyo mambaok onda ka hantu kini lah zaman bara dah dek keko. Tu hantu ah namo dek itu, dah pandai baok onda, pandai mamaliang parabola. Eh lah, ado lah aponyo namo nah. Ah, revolusi eh. Ndak ka mungkin doh, Da, ndak ka mungkin. Tu baa caro onda ko leko, kok setrika ilang, ilang lah bisa dek bali. Nan onda ko, onda lunas. Dia badudi Uda. Yo pi Uda nan mambaok. Entah darling tahu yang maliang mah tahu dah. Awak lah kena tuduah. Pitih bagi dah roh. Makan bagi dah roh, kopinyo gi, minumnyo gi dah. Picayolah diak Uda. Ndak tantu dek den kok takai ko, den ndak mau tahu doh lah. Pokoknyo onda harus baliak kini, baliak. Den ndak mau tahu doh. Nyo kuncinyo ado ah tu mah. Kunci dek Uda ciek. Astagfirullah, Uda sanang kanai mah, Dik. Den ndak mau tahu kini dah, dah. Nan jaleh kini onda harus baliak kini, kini ko juo. Ngarati den ko takai ko, den bilang san sado ah. Ilang, ilang, ilang sado alah. Meh tu dek. Deh. Serius lah, onda tu ilang nyo bao dek antu. Heh, ko aka-aka Uda den se ko ngah. Tak ka mungkin lo onda nyo irik dek antu deh. Dia. Nakuik-nakuik den se pandai Uda. Sakik kapalo den, sado ka sado ilang san. Sakik lalok, mato den seko. Ko nga den lai. Setrika ndak ado, onda ndak ado. Lah picayo. Picayo eh nah. Dah meh mato den lalok deh yo. Deh. Apo tu? Ndak antu kecek Uda tadi yo. Deh, takuik den. Den lua se lah, den lalok. Kok iyo se beko nyo tibo. Ha, darling, lai sobok onda tadi? Lai sobok onda tadi. Tu ka ma lai? Nang palalok kan ni nah. Dia. Ndak ado dia, ado angek di dalam tu, situ lalok ah. Oh. Lai picayo nyo di rumah den. Buliah bah picayo nyo kan. Tanyo lai ka batanyo, sek batanyo. Carilah onda tu. Tidak. Yeh. Takuik den nyo. Iyolah, setidaknyo di siko lai ndak ambek den takuik dah. Lalok den cek lu. Sakik kapalo den. Oh, rancak bakarih nah den. Sidin. Deh. Hei. Jan takuik. Kau sia? Jan takuik. Jan takuik. Den nio caritonyo. Carito a, den ndak kawan dek kau doh. Ndak lah, den kawan taruih. Sia nan maimbau kau kamari? Laki kau. Manga laki den? Dituduah den maambiak kompor gas, maambiak Honda. Sia nan maambiak? Hah? Sia nan maambiak? Inyo nan maambiak nah. Oh, inyo nan maambiak dikiro ah. Caritonyo dek iko ah. Ha, dek a? Iko ah. Gitu carito nah. Oh, tu caritonyo. Anu, itu baru setrika. Ha. Alun apo lai Honda. Honda, ayo Honda. Muko ceknyo. Aja. Ketu caritonyo. Ketu caritonyo. Ndak ado den manga-manga. Ndak bisa den padiam kok keko ko doh. Rusak SOP parantuan den di. Lai tahu SOP? Standar operasional. Tambah H-nyo. SOPH. Standar operasional hantu. Mangko ka sia ka den kecekan. Inyo tuduahnyo deh. Den pai cari laki den tu deh. Iyo deh. Lah, pai lah lai. Rame. Ko yakin den ko mah. Picayo nyo kan. Au. Au. Den hantu. Kok hantu laki den? Indak, den maambiak sadonyo. Setrika, Honda, beko rumah den bawa lai. Lah lamo maunding ya. Oh, jadi a nan maambiak salamo ko? Ha. Ha. Lai picayo nyo kiro. Eh, mak, hantu, maliang tu. Maliang, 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 maliang. Hantu. Hantu, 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 ah. Maliang, maliang, maliang. Woi, baliak, liak. Hei, angkonyo ndak tantu ko lah den. Ujuang den mimpi tadi nah. Inyo nan mambalian barang, kini inyo lo nan manjua baliak. Yolah tea, yolah andi den dapek laki. Balarilah ka dalam parak tu, nak nyo kaja di antu, tasungkua sudah tu leh. Eh, dak dibukaan pintu, hilang. Bagak lah biru. Hantu-hantu aja ni nah. Dah lah, hantu-hantu dia ni nah. Yo, daripado rumah urang ado maliang, di rumah awak ado maliang. Di rumah remaja lu. Hantu-hantu aja nah. Woi. Hah? Ang ngunjang-ngunjang den hantu tu den. Ampun, dah. Ampun, dah. Dah jadi maliang nah. Ha, ang cubo-cubo maliang. Tu contohnyo. Berita terkini, telah terjadi perkawinan silang. Silang agak. Malam tadi wak kana kato-kato nah. Untuak berita-berita. Ah, kosik deh, cen tu nah. Ati bapak ndak kana dah. Oke. Eh, lah ah. Hai. Ada minum ndak? Nyo, yo, pojek eh, deh. Terpikir, yo. Ndak, ai. Ndak salah. Oke, roll and action. Ha, kama, darling? Pai mancalang setrika. Mancalang yang lah. Mancalang. Tak terkalahkan. Kan? Kan?